Halo teman-teman. Wow, di sini banyak sekali mainan berlumpur teman-teman. Widih. Ayo kita bersihkan teman-teman. Nah, di sini aku udah siapin ember, ada airnya teman-teman. Nah, di sini juga buat wadah teman-teman. Oke, kita bersihkan ya teman-teman mainannya. Let's go. Wow, ini apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan teman-teman. Wow, ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Warna merah, cakep sekali. Oke, kita masukkan sini ya teman-teman. Oke, kita ambil lagi teman-teman. Widih, ini mobil apa ya teman-teman? Oke, kita bersihkan ya. Wow, mantul. Ini si Rogi teman-teman. Warna hijau, keren sekali. Oke, kita masukkan teman-teman. Wow, kita ambil lagi teman-teman. Wih, siapa ini teman-teman? Kita cuci teman-teman. Widih, widih, widih. Ini si Nana teman-teman. Wow, cakep sekali. Oke, kita masukkan teman-teman. Nah, selanjutnya yang ini teman-teman. Wow, siapa ya? Kita cuci teman-teman. Widih, mobil warna merah teman-teman. Ini si Gani. Iya. Oke, kita taruh sini ya teman-teman. Wow, ini siapa teman-teman? Sepertinya ini keren sekali. Wow, bener teman-teman. Ini si Tayo. Wow, Tayo. Uhuy. Oh, mantap sekali warna biru teman-teman. Tuh lihat. Oke, kita angkut ya. Kita taruh sini. Wah, ini siapa ya teman-teman? Kita cuci teman-teman. Widih, ini warna kuning teman-teman. Si Lani. Oke, kita masukkan ke wadah ya teman-teman. Wow, banyak sekali mainan yang kotor teman-teman. Wow, mereka kena lumpur. Widih. Oke, kita bersihkan lagi teman-teman. Ini siapa ya? Widih, siapa ya teman-teman? Wow, ini mobil Kopassus teman-teman. Waduh, mantap sekali. Oke, kita taruh wadah teman-teman. Ayo, kita ambil lagi teman-teman. Kita bersihkan. Wih, apa ya ini? Wadidaw, ini mobil Hot Red warna kuning teman-teman. Mobil balap, mantul. Wow, oke. Kita masukkan ke wadah. Let's go. Kita ambil lagi teman-teman. Widih. Siapa ini teman-teman? Widih. Ada mobil balap warna hitam teman-teman. Mobil Hot Red, keren sekali. Wow. Ini apa ya? Kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, ini mobil Hot Red warna biru teman-teman. Widih, mantul. Keren sekali ya.
Oke, kita masukkan ke wadah teman-teman. Wow, ini panjang teman-teman. Kira-kira apa ya? Oke, kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ini mobil super bus teman-teman, warna oranye. Wow, keren sekali ya. Oke, kita masukkan ke wadah teman-teman. Wow, banyak sekali. Mereka habis ngapain ya teman-teman? Wow, kotor teman-teman. Wah, ini apa teman-teman? Wadidaw, ini mobil balap warna merah teman-teman. Mobil hot rod, keren sekali. Widih, mantul. Oke, kita masukkan teman-teman. Wow, ada 3 lagi nih teman-teman. Apa ya? Ini apa ya teman-teman? Kita cuci dulu teman-teman. Wadidaw, ini mobil konstruksi teman-teman. Mobil derek. Wow, bannya besar sekali. Warna hijau teman-teman. Keren. Oke, kita masukkan teman-teman. Wow, mantul. Nah, ini apa ya teman-teman? Wow, kita bersihkan lagi teman-teman. Kita lihat. Widih. Ini mobil tentara Indonesia teman-teman. Mobil TNI warna hijau. Keren sekali. Wow. Oke, kita masukkan lagi ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wih, ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira apa ya? Oke, kita cuci lagi. Nah, ini mobil tangga teman-teman. Mobil tangga warna kuning. Wow, keren sekali. Cakep ya teman-teman. Widih. Oke, kita masukkan teman-teman. Tuh lihat, kita banyak sekali dapat mainan teman-teman. Tadi kotor sekali ya. Oke, kita bawa pulang ya teman-teman. Besok kita cari mainan lagi teman-teman. Dadah.